Ka wamedde ki woro mewa, waoyo malo mi wer me tuco niye pa lukwena. Jo ma goro pe gitwero a malo, guyibbe ki ma lacuc malo, wan ducu lakacel i niye pa lupena. Niye pa Wonwa ma twero ducu, Lakel polo ki lobo, ki Yecu Kricito Wode en acel kono botwa, ma con Maliam onywale, nyako ma pe ongeye laco, ma coro yac ki Cwiny Maleng, Kiyeto ker pa Ponto Pilato, kigure i kom yatariya, oto ki yite, ci oloyo lyel pa ji muto. I nino me adek ocer ji muto, oyito i polo, obedo i kom bat ma lacuc pa Lubanga Won ma Twero Ducu. Wan wabidwogi kunnu ningolo kop pa jo ma kwo ki ji muto. Aye i Cwiny Maleng, Kanisa Maleng pa Lukwena, Liribbe pa jo mupore, gonyo bal, cer me kom, kwo ma pe otum. Amen. Rwot obed kwedwu ki cwinywu bene. Wubed piny wek wurum camwa leng atunu, wek walengu lega mapatpat. Mukwongo, Lubanga ma twero ducu wadwoko pwoc boti pi yeni watin me bino ka mino pwoc mewa ai Rwot pi gwoko wonwa Stanley ki i bong i wel mwaki ma en oo iye-ni. I neno pore, omyero wan wami pwoc boti in Lubanga, pien in ma imiyo dok bene in ma igwoko. Acani mapatpat me lobo ma labongo woko iye, tematema me lobo, yelayela me lobo, two me lobo, peko me lobo, kacel ki coyi aranyi mapatpat mapol ma owok i tyene. Twon co okato lital nio otin a i Rwot i kor ninywale pa Yecu, kun watye ki donyo i mwaka manyen i nyimwa. En oo otin Lubanga makwo, omiyo wadwoko pwoc bot a i Rwot. Gumi ki kucci obed i kom labongo Icrael, kacelo ki mego, kacelo ki lutino mere, ki dog gang mere. Teko mi Lubanga wek ogwok gang man, omiyo cene ki coge ma gigwire i kin piny ma gilibbe i gange, i dog gange, wek gin acel me niyabo ocobbe, ni jogi bibino i gang pa litino pa Lubanga, ento mac ma a ki malo bityekogi weng teng, teko ducu bitum. Omiyo gwok famili man aye Rwot i te kica miri, i daa man me ada, daa man ma pire dit tutwal-li. Lubanga wek kwo pa Stanley obed iye kun kuro ki kare me dwogo pa Rwotwa Yecu kacel ki jo me paco man Lubanga wek onen larre man macalo gin ma pire tek ma en tye cel gogo me dog gang man aye Rwot. Wek dog gang man obed gedo ma kigedo i wi got ma nen wa i bor piny, obed lanyut aye Rwot kun teko mini nen iye kare ducu aye Rwot. Ci ye iwiny legawa me pwocwa. Kacel ki legawa. me gwoko gang man ma gwokke bia ki bot in Lubanga Triniti. Lego man i gen madwong i winywa pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Ka man otum Lubanga, wiwa pe wil me tingo lobo mewa me kete bene i cingi. Lubanga ye inen lobo man en ma watye iye wanyono gityer ma ni ki wang me kica. Wawinyo kit macalo tela obedo ka lok ki Lubanga makwo. Ayela ayela pa lurok nyo pa jo ma bino ki mito me nono wek giyak gicek kwede. Gin ducu gin omegiwa. Gin ducu gin cwec ma miyo Lubanga cweyogi. Lubanga ye in aye idony i cwinygi ai Rwot. In aye ijuk tim arenyi man Lubanga makwo. Ye ibed Lubanga makwo, ikony government i yene neko ducu Lubanga me riyo tal i kin lwak ma en tye ka telo ma en tye ka doro Lubanga makwo. Man miyo walego bene gum pi kabedo man, ye ai Rwot, pien gipiny ma gitye kwede, Lubanga ket cing me gum me gwokone bene ai Rwot, ci imi gum i kabedo man. Wiwa pe wil pi district man me Agago ma koni watye iye en ai Rwot, wek obed district mego kumalo me Uganda. Kacelo ki bene wiwa pe wil pi tingo Uganda me ketone i cing ai Rwot. Mi gum ki latela ma tye ka telo lobo me Uganda. President mewa me Uganda, President, kacelo ki ma en aye Museveni Kaguta, kacelo ki ministers neko ducu, ki lutela i rwom ma malo wa i rwom ma piny i te dero, Lubanga minigi ryeko, minigi mar me gwoko romi ma koni gin guyero gi ocwalogi i ker ai Rwot. Kacelo ki parliament me tiyo gin ma atir ma romo dongo lobo me Uganda ki lobo me Africa ki lutela neko ducu ki wi lobo kulu ki lutela giko ducu ba mi lukki orom wi lobo yok yok aiwa pien cene ki jogi koni gukati ki i te pii me kelo cik ki Lubanga co ki co me nyome mon ki mon me nyome kelo kit me loko lobo ni doko kadi Lubanga mi cwiny tela o ducu pe gucit ka gamo twer mo keken ki tung bot jogi mapapat ma gitye ka kati ki yub i ai Rwot ki bulu wa Lubanga makwo ma gitye ka yenyo lonyo kun gimito giwok kwede ki long tung bot jogi ma giwa keto i cwiny Lubanga. Ci ye ai Rwot, mi cwiny matir me romo wi lobo me a ki i lukki ai Rwot, kun imi kero ki lutic jiri kacel ki kero ki lutic loko ducu me yaro kerri me romo kabedo ducu, kun ijiwo cwinygi kun imigi teko ai Rwot me gin wot mapat ma gipe kwede ki can mapat ma gilimo i dog ticgi. Cung kacel kwede Lubanga. Man tye walego ki gen madwong pi neno lobowa ducu ki wang me mar, ai Rwot, pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Two mapat pat ma tye i odi yadi matino ki madito, dog gangi matino ki madito, kacel wa ki i kinwa kany, watye ki lutwo mapol, i kingi tye labongi, Stanley ki Bob. Waketo lutwo ducu i cing Lubanga. Gin ma giwok i arem kun gikok ki nyingi, Lubanga par pigi. I yadi ma gitye ka tic kwede ducu Lubanga makwo, Lubanga lony yadine ducu wek oti i arem mapapat ma gitye kwede. Karewa ma watye eni, Lubanga makwo, akemo-ni dong ocoro romo wi lobo, omiyo icoro two ma tye ka bino tere tere ma yatte peke. Lubanga makwo ma wagwero-ni pe gengo korona, pe gengo nek, ento Lubangawa Genwa tin in ibiloyo jami ducu man pi adwogi me bal pa dano ma dong odoko dit i nyim in Lubanga. Omiyo koni ni can tye ka core i wi lobo, ongayo ryeko pa luryeko, tekwa ducu otyeko tur, kerowa otyeko tur, pe tye ngat ma dok tye ki dwan ma dok kato kobedi, arem ma dong mapapat, two mapapat ma dong tye ka bino. Ento wariwo dong walaro bot Lubanga. Kema acel wa i gin acel ni, ka dong odoko tek, oringo olaro wi got, pingo alaro in Kricito? Cung piwa pi two magi ducu bot Rwot. Lubanga ye idwok cwinyi. Waneno akemo ni neka yam pi, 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 pi bal pa dano ma odoko dit i nyimi, ma co ki co, mon ki mon gucako tiyo tic aranyi mapol, co mi icoro pii lumuku i kare pa Nua. Otyeko wi lobo kwo Lubanga, ento jo ma gutiyo miti macalo Nua ki jo me i kome gularo kwo. Gomora ki Codoma, bal me abor omiyo akemo ni icoro mac gweng calfa ki i wi pol Lubanga otyeko kabedo meno ducu Lubanga makwo. Ento Lot ki jo ma i ode ma gulubo miti gularo kwogi Lubanga makwo. Lubanga nen kwede wi lobowa ki wang me kica. Lubanga nen Uganda ki wang me kica. Lubanga nen Acholi ki wang me kica. Lubanga nen Kumalo me Uganda ki wang me kica. Lubanga nen Lokki dong eh. Gidok kwede Lubanga makwo. Gidok kwede Lubanga makwo. Gidok kwede Lubanga. Akok amiyo twara bot Lubanga. Daa wi dong ci iye winy wa i man ducu ki lega ma wacwalo boti, ijol ki yet me kica pi two mucoro muko i wi lobo, pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ka man otum, walegi i cawa man idong i kinwa wek ipwonywa ka ma miti tye aye Rwot, gin ma myero walubi, kit macalo wabino kwede koni i kwero Miri pa wonwa Stanley Kibong ma tye kobedo caden tye lanyut pi kare-ni eni ai Rwot ki pi jo ducu ki pi wan ducu Lubanga caden madit ma wan waneno pi ber malar ma en tye iye-ni. Yeri te kacel ki lalok me nino matin wek oyak ducu kore ki kore won kwo ki lawi ogam oket i tic ai won kwo wan dong waek Watye macalo poto laco kodi doo gibino, doo gia ka coyo kodi me kwo, won kwo. Ti kwede macalo gin ticci pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amiyowu bot latic pa Lubanga. Wadwoko pwoc ki deyo boti laket polo ki lobo, Won Twer ma itwero ducu. Pe tye mo ma in pe itwero. In pe Lubanga ma twero mogo, ento in Lubanga ma twero ducu aye. Omiyo ka itye i dyerwa kany, itiyo jami ducu ma in itwero kit macalo imito. Iweko wan wacokke kany pi gin ma in itiyo pi laticci Stanley. Tic me awura ma dong wawinyo ki itwa kore kore. Lubanga ma twero dyeceng ma kaka en ma onongo myero okur lwak kiti eni-ni, ka wek olok kwedgi. Dong kit macalo pe twero lok kit ma wi lobo tye ki alokaloka-ne, omiyo in iye ci imiyo ni wan luticci myero wabin olok ma kakare. En omiyo acung malo ni, Ye ai Rwot, wek iti kweda macalo kicani tye. Walego ma iwinywa i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wabibako wi lobo kulu manok. Ka gipworo to Yecu. Aa cung pi kubo dog lok pa Lubanga macego cego i nino pa otekawa, man aye hero. Watye ki lwak hero mapol ma gitye i wi lobo kany ki tyen lokgi i dulgi mapat pat gin bedo hero, gibedo oteka. Ento wan watye ki mewa oteka me niye ki bene oteka pa kaka kit macalo wawinyo kaka opako en ni otekagi bene. Pi man, kit macalo watye i nino pa oteka-ni, oteka mapol ma gitye i wi lobo ma dano ngeyo tic matego ma gin gutiyo, polle kikwero lyelgi aye. Kikwero lyel pa oteka aye. Ka oteka dong oto, ci dano dong bino bakke kite eni, ci dong gibedo ka kwero lyel pa oteka, gibedo ka pako lyel pa oteka, ma oteka dong pe winyo bene. Oteka dong tye wa i te canduk. Ci gibedo ka pako ni oteka nongo mada, oteka nongo mada, oteka nongo mada, otiyo gin ma kit man, otiyo gin ma kit man. En dong pe winyo ki ite. Ci tin ni wan wakwero nino kuteka wapako nyinge ma en ngo? Winyo ki ite. Omiyo an aa ka kubo lok dog oteka ene dong acung kany acung ma ka doge aye onongo myero en aye obak lwak dano kany ci oa otit lok pa Lubanga kit macalo en bene latit lok pa Lubanga matek tutwal-li. Ento kit macalo wi lobo tye kwede, alokaloka me wi lobo tye, oweko dong en pe twero lok ci acung ma ka doge. Oteka ni eni-ni babana aye opwonyo i cukul. Babana gilwongo ni Janan i kom Akec wod to pa Jule. Obedo muluka me Church of Uganda. Kikopo en obino pa i mol kany ci en opwonyo oteka ni eni-ni gin ki laminne acel ma gilwongo ni nga? Sara. Yes, meno history ma an i kare ma alarre ci dong anongo ki botgi ni woru aye opwonyowa. Ci atye ki awaka madit bene iye twatwal. An abedo assistant bishop two pa ladit-ti, onongo en tye assistant bishop one, an abedo assistant bishop two ma mere. Aa, lutwa, wamito water lok pa Lubanga kombeddi kore ki kore, kit ma wun bene wutero mewu kany kore ki kore. Wan wabino kany ka miyo woro ki pwocwa bot Wonwa. Wabino ka miyo ngo? Woro ki pwocwa ma wange pud neno. Wan eni ducu wabino ka timo ngo? Ka miyo pwoc ki woro bote. Woro wi lokwa me nino matino wacci woro. Woro aye gin madit i wi lobo kany. Tye jami aryo ma dano wang ma onongo acel mo i wi lobo kany. Wang ma inongo acel ma idwoko ki tyeni. Kadi ka in ikwo i wi lobo kany, wang idwoko acel mo ki tyeni. Ibidwoko gum ki tyeni ka in dano ma ingeyo tic ma kelo gum, ki ibidwoko kec kom ki tyeni ka in dano ma ingeyo tiro tic ma kelo kec kom. Dano ma pe tye ki woro pe obinongo gum i wi lobo kany. Dano ma tye ki woro aye nongo gum, pien dano ma pe tye ki woro, danni kelo akeca i kome, kelo cwercwiny i kome, cwercwiny aye acena. Cwercwiny en aye ceng. Cwercwiny en aye kec kom. Kadi in dano ma dano. dano cwinye cwinygi cwer i komi, in dano ibidwoko tyeni ki kec kom. Jo mapol gin yam ma pe gitye ki woro ma gin onongo i kare pa Acholi macon. Jo-ni ludito lwongogi ni lunga. Langa kiwacci keng ngo? Keng ngo? Langa keng wi ogwang mutwo. Wi ogwang mutwo en aye jami mabeco ma ludito tye kwede. Ludito yam woto ki kibego laa laa ogwang ma nongo kironyo ma ka kiketo kenyo lutino lworo lutino pe tuko kwede nongo gin maber tye kwene tye iye kenyo ci ka odwogo ki i cakwarne ci wa latin mo tye kenyo latin mo kong okella pii lunga keto ki ngwec pien gin pe luworo ento latin ma laworo cito twongo pii miyo ki ladit ci ladit rwako cinge i kibego woto cwiny ma nongo kicwiny mucwiny ci wacci piri-ni bed kwede piny cam wunu iweny yako dong ikat woko. Latin kong camo cwinye wa iwaco ni imak piri-ni i wiye latin dong pe mito pii ento mito latin ma laworo wek inen ka lutino ma luworo tye i gange. Ci iwaci langa king ngo? King wi ogwang mutwo. Lutino ma doggi ki daa i kare ca-ni ludito lamogi-o, cenogi-o. Pien ka gioro awobe ni wubul ringo eno, latin ma doge ki daa tekke opido ringo, ludito dong kwero ringo-ni. Ludito dong camo? Kwero dong wek camo liweny dong. En dong witi ni icamo liweny-nyi dong itiyo kec kom. Eh? Fine dong tye iye, dyang bene dong tye iye, moko me kongo me amata-gi bene dong tye iye kenyo. Wang ma itye ibino imulu kwede i nyimgi, yaka dwokgi dwok akeca ki cen. Meno kit macalo Lubanga bene tye ka timone kombeddi-ni, ni ka itye alii mo me bal i nyim Lubanga, omyero in itim ngo? Iceng nguti, meno aye cang ma in icito kwede i nyim Lubanga. Dok cit i yatariya pa Lubanga ka bako dogi ni, Lubanga tima kica, dong atimo bal-lo. Meno aye jang ma en cito kwede i nyim, pe kwanyo akeca pa Lubanga ki i kome. Dano ma ngeyo ngut. Omiyo lutino pa Lubanga, wamito wanen kit macalo jo macon gin gucako keny kwede wi ogwang mutwo. Wunen acakki curane adeki cenge abongwen, wakwano motmot ci wacito kwede wa i ceng apar wiye abongwen, wek wanen kit macalo lunga yam gin gubedo ka keng wi ogwang mutwo i karegi ca. Acakki cura adek ceng abongwen. Wiye malo wacci acakki bal. I tyen abongwen, ci Rwot Lubanga olwongo dano kun wacce ni, In mono itye kwene ka? En ogamo ni, Awinyo ka iwoto i poto, ci lworo omaka, pien atimo nero, akanne woko. Dok openye aye ni, Anga ma dong okete ni itimo nero? Ityeko camo nyig yat ma onongo aciki ni pe icam-mi ce? Dano ogamo ni, Dako ma imiya ni abed kwede-ni aye omiya nyig yat meno ci acamo. Rwot Lubanga dok openyo dako ni, Man kono itimo ngo? Dako ogamo ni, Twol aye obwola, miyo acamo. Rwot Lubanga owaco bot twol ni, Pien in aye itimo man, iceno in makato lee ma paco ducu ki makato me lee tim ducu, ibilak, iwane piny ki yii, dok ibicamo apwa i kare me kwoni ducu. Abiketo mone i kin in ki dako ki likwayigi ki likwayigi, en bigwono wii, in ibitongo pwonye. Ki bot dako owacce ni, Abimedde arem matek i kare me nyodo. Ibinywalo litino ki arem, cwinyi bipyette i kom cwari, dok en aye biloni. Kit ma Adam owacce ni, Pien in iwinyo dog dakoni, ci icamo nyig yat ma aciki ni pe icam, iceno lobo piri, ibicamone ki aroma kare me kwoni ducu, loboni biceko okuto ki ocot, ibicamo pot dek ma i tim, ibicamo kwon ki kwok ma cwer ki i tur nyimi, nio ka ibidok i ngom kit ma con akwonyi ki iye. In apwa, dok bene ibidok i apwa. Lalok-ki ma nyinge Lubanga-ni onongo tye ka lok ki yomcwiny? Yomcwiny onongo tye kenyo? Kiniga nyo ni cwercwiny kelo ngo? Kelo acena i kom dano. Weko Lubanga dong oceno dano acena pi cwero cwinye, pi kwero woro lok doge ma en iwaco ni pe wutim Jo ma pe luworo dako-ni pe laworo matwal. Laco-ni bene pe laworo. Ka nene ikwero ni a madam, in dok itimo gin ma kit meno. An gira pa agudo, gini gire kicikowa. Onongo kono pe Lubanga odwoko cwinye cen kong dok. Kono co dok obwoto bene gwok kono kiceno mon aye. Wun co bene lucam wureko gin dong gikelowu bene pe wuniang gikelo ki kwene gin ni reka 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 en omiyo lakit kongo mogo ma gikelo wa nyinge bene dong in pe wan niang kilwongo nying kongowa ni kwene arege kono ingo ki ni lacoyi Kwo lujuto-gi kongo ma bene in pe ingeyo nyinge kono min anga aye ocako nying kongo-ni dong gikelli in ireko reko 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 co wun lucam ireka ba lucam wureko oweko kwarwa ocamo cam wureko wan dong wudoko lucam wureko calo kwarowa. Akec omako Lubanga. Lok doge ma ocito ki twol ma onongo twol yam woto ki tyen angwen calo lee. Twol ocako yware ki iye. Tye kobedo twol mo ma wun wunongo ma woto atir atir? Twol ducu woto ki iye wa. Dok bene kiwacci Mone obibedo i kinwu wun ki lutino pa dako ki likwayone, teke gunonyi, gin pe biwacci, pe biwaco ni, 'Go yibe, go yibe, iwe igo mo, go wiye. Kit ma Lubanga owaco-ni kikome, pe igo yibe. Twol bene ka onongo iwinyo otongo, opwonya otongo tyena ki piny. Ka pe ibuto abuta, twol pe kayo kori. Meno gin ma Lubanga aye otimo nini? Kiceno lucan woro. Kiwacci, in dako, Arem obimedde i nyoloni dong ma pe wacce. Wun mon, tye dako mo ma ka nywal, eh, bolo mere nyero ata ni, He-he-he! Latin-ni kati woko oyoto. Tye bo i kinwu wun mon? Tye? Dako mo tye ka nywal mere nyero? Tye? Muyo lok ma Lubanga owaco ni ngo? Tye kakare ma bene in inongo mon mogo ka nywal co kikano laco-ni kikano tenge pien ka pala tye kenyo pako laco ki pala pien in aye ikelo peko ni en tye ni wek ato ento ki ingeye kiwacci Cwinye dok bitimme nini? Cako pyette i kom cwak mon dok itye kumeno? Tye? Cwinywu pyette? Pien ka pyero cwiny pe ba, nongo nyodo dong gik kacel-li. Te loko ni lok pa Lubanga ngo? Tye kakare. Dok bene wa in laco, ibidonyo gwok ki i tur nyimi ma ka icamo. Tye ka ka mo ma co cito nongo cam ki iye nono labongo labongo ticci. Kadi ka ikwalo akwala itiyo atiya, kwo bene tic. Eh? Kwo tic wek gimaki kwo wek ginge ni kwo kara tic. Eh? Inongo weng. Eh? Wek gimaki. itwo. Me nyuto ni jami ducu kitimo nini? Kitiyo atiya yaka kicamo. Meno kec kom ma dano oroko ki bot Lubanga pi can woro, pi kwero lok dog Lubanga. Ento kombeddi wan wabako dogwa ni ba, dano tye ka winyo lok dog Lubanga niwok ki i dog lutic pa Lubanga. Ento lucan woro timo ngo? Weko ke kanyo. Wai moro kun romo dano ki lok acut acutgi-ni. Eh? Giloko lok pa Lubanga doko lok ngo? Lok acut acutgi. Wek kong wanen kit a can woro dok omedde en i acakki kanyo. Acakki kanyo doki. Curane abongwen, tyenge pyeraryo, wagike pyeraryo wiye abiro. Wek wanen peko ma can woro kelo i kom dano. Acakki cura abongwen. Abongwen pyeraryo. Acakki cura abongwen tyen pyeraryo. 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 Kwanyo kit man. Nua aye yam obedo lapur mukwongo, ci opito olok i potone. Omato kongo vinone ci omer woko, obuto i kema ma pe oumo kome. Lamat kor kong in iwiny lokki maber, lok akwaroni. Ci Kam ma won Kanaan, ka oneno wonne pe oumo kome, otito ki omegine aryo ma gitye woko ni, Ci Cem ki Yafeci gutingo bongo i wi gwokgi gin aryo, ka gucako wot kun gijenge ki ngegi, ci guumo kom wongi ma onongo tye nono, kun wanggi neno cen, ci pe guneno kom wongi ma tye nono. Ka Nua oco ki i wang mero kongo vinone-ni, ci ongeyo gin ma wode matidine otiyo i kome, ci owacci, Gicen Kanaan, en bibedo opii i kin lwak opii pa omegine. Dok owaco bene ni, Gipwo Rwot Lubanga pa Cem, wek Kanaan obed opiine. Lubanga oyab lobo pa Yafeci obed malac, wek obed i kema pa Cem, ka doki Kanaan obed opiine bene. Ee, wek ogik kenyo. Kanaan okeng wi ogwang mutwo. Ee, i kare ma wongi dong miyo gum bot lutino aryo-ri me ka Kanaan, kibedo ka mino ngo? Acena aye. Pe can woro. Ento ba, wek awac botwu ni, ka i lok me ada, dano maryek, dano ma kwedo piny, eh, dano ma kwedo piny, kong niang te jami, yaka cako timone, dano ma pe donyo i jami ata, ya jiri dong tye ka timone, pe kwedo, dano binongo peko i wi lobo kany. Ni pien ci dong tye atimo ngo? Tye atimone. Dano maryek ma kwedo rac pa mero pe wacci ci dong tye amato kongo ni eni ni an bene dong amato pien ci ducu dong mato ka to ci ngo? Ka to ci to. Dano maryek ka teng ci teng. Dano maryek-ki pe bedo lamat kongo. Wun wuneno kongo kit otimo kwede Nua. Gin okelo peko i kom Kam. Nua onongo pe tye ki miti me ceno latinne mo. Ento kongo aye okelo ngo? Okelo en ceno kam, pien ni kongo bene otwa wek awacwu kit acalo kongo timo kwede. Kongo obedo gin ming. Wuwinyo wa iyo? Kongo obedo ka gin ngo? Gin ming. Ma ka ngat ma dong omato kongo i cawa-ni kadi dano maryek won digiri i cawa-ni nongo dong olokke odoko ngo? Laming obicako tiro jami miu miu ma jo mukene ma bene pe okwano wa iwu ngene mukwano tutwal-li en dong timo tic ming ming kit eno-ni. Te lokke ni kongo obedo gin ngo? Obedo gin ming. Kongo. obedo gin apoya. Kadi ngat ma wiye kwiri wici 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 tekke omako kongo, gin ma in timo, timo tic pa lapoya aye. Pokone ki lapoya dong ngo? Dong tek pe romo pokone ki lapoya. Ka lapoya dangnge ata ni woo, lamat kongo bene dangnge ni woo, anga dong ma ryek loyo weng? Jo ducu dong ngo? Jo-ni gin ducu dong lupoya, dok bene kongo obedo gin bwolo. Pien aye dong imato idoko twon labwolo mo ma ka ticce ma itiyo dano ducu wa iwu, nene itiyo tic bwolo kumeno pingo? Te loko ni kongo obedo tic mo kongo obedo gin bwolo, dok kongo bene obedo gin caro, caro. Ka imito neno caro, ci inen caro ki i kom lamat kongo. Lokke ducu loko lok caro caro keken. Ticce ducu tiyo tic caro caro keken. Myelle ducu myelo myel caro caro keken. Cit kanyo lumat kongo mato myel iye, ci inongo ka ma min caro wa ki litino caro wa ki megi wa ki awobe wa ki ikwayo ka caro ducu ocokke kunnu dong. Eh? Kongo bene obedo gin ayela ma ka gin ngat omato kongo wa i ngegi ka omato kongo ci ngo? Layela! Twon layela mo yelo dako, yelo cware, yelo lutino, yelo papa, yelo lunyodone. Kongo obedo gin ayela. Dano maryek ma pe mito ayela pe mato kongo. Kongo bene obedo gin cok, obedo gin tal. Kongo obedo gin tal do. Ci ka in omat kongo omato kongo me aye, ci dong inen ni etal ki tic talgi dong kenyo. Eh, dako mo aye omato torero ni eni ni, torero dong okelo apoya o i kome ki i kacokke mo. Dong ringo yenyo co mwom i kom co dong amwoma ni mak man, apoya dong opoto i kome. Ka onongo ni co dong pe make, ci ocito onongo dako wede mo odolo piny oromo kome. Torero! Eh? Ngo mutimo? Apoya dong opoto. Dano ni awe i kongo gin ngo? Kongo gin apoya. Dok bene dako ma lamero kongo ba pe teko ni keni. Eh? Dako ni keni ko, mono mon dako pa jiro. Kongo obedo gin tal, lutal me kare-ni dong pe myero i tok ot. Iwinyo wai? Lutal dong pe myero, dong bene latal ma pud myero i tok ot ma in iwinyo ni tye omyel i tok ot tutwal, latal-li Obedo twon aconya ma pe twere. Tal me myero itok ot mono tal me aconya. Eh? Mono tal me PO box. Tal me dot com eni ni dong icito i di bar tye ka ma jami kok iye ni pipu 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 ci ineno latal ma mego kenyo dong Ineno latal ma babu, ineno latal ma anyira ki ma awobe, pe myero ipar ni anga gitye kany, kono anga gitye kany. Latal dong paro? Kongo obedo gin ngo? Gin tal. Kongo obedo gin lawila. Ma iweko ingeye ka omato kongo ci lawila dong tye i wange. Kongo obedo gin lawila. Kongo obedo gin awata wang ma ka dong imato kongo inongo inge ka omato kongo gin moni woto wange. Kongo obedo gin lacen, cen moni tye i kom ngec ka dong omato kongo me ka ngec-ni pe loro me angec lacen tye iye. Kongo obedo gin lapiny dok kongo obedo gin atwala. Dano ma lamat kongo obedo latwala. To kongo obedo gin to piny, to paco. To kongo obedo min can, ki won can, ki kwaro pa can, ki daa pa can, eh, ki tekwaro pa can. Lumat kongo gin tye ka gwoko tekwaro pa can i ganggi. Kongo obedo can ma poto atura. Can ma poto atura. Kadi ka wun wutye can ma poto atura i gangwu, tekke wutye ki lumerwu, wang can ma poto atura opoto i gangwu. Lumerwu-ni obikelo can ma poto atura i gangwu. An abedo ka guro cingengnge, arumo mere ki latin pota mo matitidi ma tye i i gine. Tye i dog kulu, ci iyubo tongo kenyo ma oumo woko liweng. Acito anongo lamero mo, aguro wiye kara arumo dong. An dong ka ma arumo-ni onongo dong tye ting, pe dong katte, pien tingenge tye ki tung i yen mukene aweko ka agony dong ki ka caa ki i lum i caa-ri. Atucup i kom lamero ma obuto otolle o calo lee. Ngat angeyo da kakare bene pe ki gang. Tye bene mabor wa ki gang dong. Awayo wu, man can ma poto atura do. Eni can ma ngo? Can ma poto atura. Kadi ka wudeg kadi ka wumito, wang ma can ma poto atura opoto i gangwu, ka tekki lamero mo tye, pi en obineko dano, ka oneko dano, nongo can ma poto atura pe opoto i gangwu. Gangiwu kigwango, kiketo, jami ducu kiketo ma weng dong ani awinyo lawota lador yub ki ka eni. Latic owaco kany ni kit arenyo ma dong can can ma poto atura ma dong opoto i kom kaka-ni ca boko tek me bokke. Mono lumere timo ngo? Lumero mumeo ma dong dong tye ka moro awang gitye ki lawil na dong i wigi aye gukelo eno. Ka pe eno ci en aye kineko nongo can mupoto atura dong ngo? Omako wun ma nyo ni kongo tye gin can ma poto atura kongo tye potea bene kongo tye potea ma in inongo i gangi pien dako mato kongo laco mato kongo gangwu nongo potea aye tye ka timme nini? Potea tye ka goyo gangwu wugoyo en ki kongo aye eh? Kongo bene obedo abongo wang dako eh? Abongo wang dako pien laco kong tiyo ka dako dong peke okato dong te lokke dong obongo wange pe nene ci dong piko kit ma iye mito. Kongo bene obedo abongo wang laco pien dako bene ka mito lwite ki gire mo-ni kong neno ni laco pe onene. Kongo bene obedo abongo wang latin nyo wang litino pien lamat kongo pe kwanyo jami wa wang dano neno. Mito ikwany i cawa ma dano pe neno-ni. Kongo obedo gin tene. Iwinyo lwak tene ene dwong twatwal i ma wun lutela me lobo. Wuwinyo ni kitene ka ca, kitene ka ca, kitene ka ca-ni. Polle ngo aye kelo? Kongo aye kelo tene. Kongo obedo gin tene. I mwaka pyeraboro nono ma pud peya ajolo Rwotwa, Wayubo karama kit ma lawor wakato ki iye i gang mo ma watoro karama iye. Wamato kongo ma pe wacce. Lawotwa mo dong omato kongo ci okelo ayela. Naka ni awer kongo obedo gin ayela. Okelo ayela i kom minne, ocako guro minne dong. Ominne mo-ni dok tye tek loyo en-nu. Ocako lweny i kome, ocako gurone bedo ma pe wacce. Onongo ni ka dong gibwoya kuman, ci dong acito ato. Pien olunyo bongone-o, olunyo mere bongone odong lanyinyiny. Ci ocako wot dong cito. Wow dong! An akwanyo bongone, aringo acito abolo i ngute, awe icit ki bongoni, kwanyo bongo abolo, ocito wa gang. Ocito onongo cak ma en ojogo tye i agulu, mato cak-ku matek-ki, okwanyo tol tworo ma kigobo agoba ma pud peya kiwiyo, peya kimino. Obedo piny i dye ot, odonyo ka mino tol-li, odwoko wa kore weng calo yo me dyang. Mudonge otweyo i bere kany, otweyo i bere kany, otweyo i tyene, ci oyito malo i wi yat. Dero tek. I kare ma dong min ocito onongo pe gang, oringo tugo. Wa anongo pene gang, wagware, wacito, wayenyo, onongo jal ikodo akoda i wi yat. Kongo obedo gin ngo? Kongo obedo gin tene. Meno gin ma aneno ki wanga. Kongo obedo gin toyo kiniga. Ma ka ngati dong omato kongo ci waco atoyo ngo? Atoyo kiniga na dong i komi. Jo mukene wa i kora ko amati kongo. Eh? Kongo obedo gin tek cwiny me timo bal ma ka dong imato kongo cwinyi dong tek ma pe wacce ka timo bal. Kongo bene obedo gin acut. Lamat kongo twon acut mo ma konye pe. Hmm? Laryeko eh? pe, pe, pe core ata i kom kit kongo mo keken. Dano maryek pe core ma pe kongo otimo i kweda i kom kit kongo mo-ni. Pe core i kom gin wa Eh? Reuben yam obedo lacore koni waneno lok kome. Ipwo Rwotwa. Waneno, waniang alany pa kongo wa yo. Kongo bedo i kin alany. Gin oweko aloko man pi kongo yo olanyo nga? Olanyo Nua. Ci oweko Nua ociro latinne-o. Ci wai dong ibinywalo litini ma komgi col licuc en wan dong en. Man ikwayo pa Nua. Wan bene onyera atata pien latin i kare ma onongo omuko ni dong obuto ma kongo dong olanyo odonyo mere ka nyero cito kwede bot omegigi ya inen kong kite ocero obuto kwede. Lutino wa iwu, in ngo ma timi? Ka dong gukwanyo bongo ki woro, nono ngo? Woro kelo kelo i gum. Okwanyo bongo ki woro ji ki ngegi ka oryemo i kom wongi. Lutino ma luworo pe nyero ludito ata, pe ngamo dane ata. Ki litino ma pe luworo, ticgi aye ngamo dangi ka gin mo otimme, ngamo dane malo. In ingamo dani tutwal-li, in imito gum. Gum tye i ngamo dano. Litino pa Lubanga. Wek awacci, wanenu kec kom mukene. Dano wa atero gini ki kore kore ba. Ngi piny meno mot. Wek kong wanen gin ma otimme i kom Yakobo ki lutinne. Yakobo ki lutinne. Yakobo ki lutinone cura pyerangwen wiye abongwen. Ya, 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 cokki. Ah, cokki cura pyerangwen wiye abongwen. Cakke tyen acel. Yakobo olamo gum i kom awobene. Wacci Yakobo olamo gum i kom lutino awobene apar wiye aryo. Yakobo pe omedi ki pe omedi ki cito i ot yat mo ka ma kicuko nyodo ka mon-nu ki iye. Yakobo pe ongo? Pe ocito. Pe ocito i pit plan ba. Yakobo pe ocito i family plan. Pe ocito. Yakobo onywalo weng tyen 12. En awod pud otuko mewu atuka. Yakobo olwongo awobene ci owaco ki gin ni, Wucokke kacel wek atittiwu gin ma bitimme i komwu i kare me anyim. Ya, bino kany wek atittiwu lok dong tin. Wure wek wuwiny wun lutinona, awobe pa Yakobo, wuwiny wonwu Icrael. Reuben, in aye latin kayona, in i kerona ma akwongo nywalo ki tekona, in aye iloyo omegini ki wakke ki tekkom, icore macalo pii, pe ibiloyogi, pe ibiloyogi matwal, pien iyito i wi kitana pa woru, ipyete iye, iyito i wi kabutona. Meno gum Gumeno watye i core calo ngo? Calo pii. Lacore. jo mogo mukene ma lucore i wi lobo kany ma kadi gin ma pe romo core iye, ma dano wa i a ki ningeri pe romo, kadi tela ma en bene pe romo core cito iye kunnu, lacore. Core keko. Core iye. Kadi gin arwomme pe romo core cito kunnu ya en bene mito ebed gin enoni. Mono ngo? Core. Ci Yakobo owaco ni, In icore calo pii, icore iyito wa i wi ngo? Wa i kabutona, ipyedde iye kunnu, in latal, pe ibinongo gum. Pien ni Reuben ocito obedo ki nyek minne, oyito i wi tana ka wonne ko. In ibedo ki nyek manni dong pe iyito i wi tana ka manni pa woru. Ci can woro, can woro oweko Reuben oking gum. Pi man watye ki lucan woro mapol ata ma lucore ma gin gitye ka keng gum ki i wi lobo kany. In ikeng gum ki i gangwu kunnu, ki i gangwu ba. Yakobo Reuben okeng gum ki i ganggi ki bot wonne. In bene ibikeng gum ki i gangwu ki kit tim ma in itye ka timone i kom woru nyo i kom mamani, in ikeng gum ki kunnu. Tyen abic, Cimeon ki Levi gin omego. Pala lucwangi aye gilwenygi magwar, Timona pe icit i kacokkegi, in cwinya pe iribbe kwedgi i guregi, pien guneko lwak dano ki kiniga, dok gutongo don twon dyangi akaka. Icen kinigagi mager-ri, pien ger, icen akemogi pien gwar, abipokogi aketogi i kin jo pa Yakobo, abikeyogi woko i dye jo Icrael. Kit tim pa litino-ni aye okelo acena i komgi. Pien guwaco ni gin jo me kiniga twatwal, ma ka gin mo otimme i komgi omyero gin gicit gicul kwor. Kit ma kombeddi dano tye ka timone-ni, ka gin mo kitimo i komgi, gin cobbe kaka moni gicito ka timo ngo? Gicito ka culo kwor kunnu. Jo mukene neko dyangi, jo mukene mako gweni, jo mukene mako Tino kwanyo nyim jo mukene dong olokke me ento ma giculo kwor me kare-ni dong olokke odoko business jo mukene kemo kwede bot awaro dong gicito kwede bot awaro ni dong gitye ka nyuto kinigagi ma omiyo lutino aryo gin gunyuto kinigagi i kare ma wod pa kabaka onywaro lamingi Dina. Ci gin gubwono lutino jo me gang kal-li wa ki kabaka weng, wek ka wun dong wumito nyomo anyirawa ba ki anyirawa dong beco twatwal ki botwu ni, wun wulireo, pien wan pe wumito awor jowu jo ma pe wulire me bedo cok anyirawa. Ci gin oyomo cwiny kabaka me anyira ma joni peco marac, orwenyo dano weng ki i dog gang ki pala tok, pala tok, pala tok, pala tok, pala tok. Dong oliro weng. Ma joni dong otweyo cuka mabor dong okwot, gin dong pe ngwecce. Dong okete ki pala tyen aryo, tok, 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 tok. Udong udong mon gang eni gicako niye ni udong ngo? Udong mon wa itino ma tye i kor mon gicwako gi i wi kor kor yat weng mon kiniga pa jon en oweko wongi owacci tiguna pe cit i kacokke ka jon ladit cik otigune ki jo mukene bene ma tye i wi lobo kany ma ladit mo pe owaco ki doge aye ento tigo ma ladit mo ociko ni i gang angeri pa aworo. Pi tim marac mono nyo latin mo otimo i kom wonne nyo i kom minne, timona pe icit i kacokkegi. Ka ma giguro iye, pe icit kunnu, pien jo-ni kinenogi gwar, akemogi rac, abikeyogi i wi rok mapatpat ki i kin jo Icrael, akeyogi, gin pe bibedo ka ma ogure kacel, ka ma ka lunek gure kacel-lu. Wun ka ma oneko neki, wuket jo mukene ringo cito ka neyi, jo mukene ringo cito ka marogi, jo mukene ringo cito ka kado bot luremgi. Mon wuket ki kun dong wutimo ni wugure ni wunywalo anywala dok wuneko dano bedo ka ket mere kumeno, lunek dano pe bedo kacel. Ma ilam ki cen ma giceno ki lutino aryo. Tye abor. Juda, omegini gibipaki, ci ibimako ngut lukworre, lutino pa woru gibiryebbe piny i nyimi. Juda en latin labwor, ia ki ka mudo lee latinna, ci iyito malo. En onyongo piny obuto calo labwor, macalo min labwor, anga ma bitukke i kome? Odoo ker pe bia ki bot Juda, tal ker bene pe bia ki ka tyene, nio ka rwode kikome bibino, en rok ducu gibiworo joge. En tweyo latin kanane i yamo lok, tweyo wod kanane i kom lok maberre. En lwoko ginarukane ki kongo vino, ki bongone ki pig olok. Kongo vino bimiyo wange lokke doko makwar, cak biloko lake doko matar. Meno ceng bo. Eni ceng. Eni ngo? Gum ma gimiyo bot Juda ma lubbe ki gin ma en obedo ka tiyone i dyekal pa wonne. In kimini gum nongo kineno gin ma in itye ka tiyone i dyekal pa wonu, yak inongo gum. Eh? Yak inongo gum. In bene inongo cen, inongo keckom ma lubbe ki gin ma in itye ka timone i dyekal pa wonu. Ka dong ikwano cito anyim kenyo, wun wuwaco ni wun Lukricitayo tutwal, wun Lukricito tutwal, wun lularre tutwal. An dong pe ayango wa i yibe. In dong ikwany Baibul, in dong iyang wa i yibe. Iwinyo wa i? Jo mukene bene giwaco ni, Adam oye, Lakricitayo matek. Baibul bene pe weko. Kuro Baibul ka dong kibino i nyim dano kuman ka owinyo mege peke. Eh? Ka dong ikwano gin mo kuman ka dong ikwan ka moni dong cito mere bedo mere kun atoya tok ata. Yaye Lakricitayo matek mada, an Lakricito matek mada, an alarreo. Baibul peke i ode. Ento yubbe ki yang ma eni ma dong aweko-ni, cwal wa i yibbe do. Ka in itye ki Baibul-li, lakwan pud doki ibikwano ka mo macek dong tutwal. En acakki-ni Cura 44 tyeng 27 giki pe gik acel. 44. Kikopo pa Yucepu orwenyo. Eh, ya, 44. Cura 44 tyeng 27. Kwan i kit man. Ci wora owacca ni, 'Wun wungeyo ni dakona onywalo litino awobe aryo, acel oweka woko, ci yam awacci, Ada, ngur kire woko, pe dok amedde ki nene matwal. Ka dok okwanyo man woko ki bota, ci gin marac bipoto i kome, ci obitero lwar wiya i lyel ki cwercwiny. Mumiyo, ka an adok bot wora, ma latin awobi-ni pe i kinwa, macalo kwona ocung i kom lutino awobe-ni, ka ka wuneno ni latin awobi-ni pe i kinwa, ci en bito woko. Mumiyo, wubitero lwar wi wonwa i lyel ki cwercwiny. Ka ma mito mere ni lwar keken, pe lwak lok mukene. Lwar. Yakobo owacce tekke wun dong wuweko latinna Benjamin dok ocito ogak bot Ejipt, ma pe dong wudwogo kwede bota kany. Ominne Yucepu yam kong ngumwolo, ya dok ma latin ma dong aporo pa cwinya i kome, latin cwinya, wun dok wuweko ocito dok olalo, ci dong wubitero lwar wiya ki ngo? Ki cwercwiny i lyel dong. Pol ludito mapol ata ma gitye i wi lobo kany gitye ka yweko lwar wigi ki cwercwiny me cwalo i ngo? I lyel. Ci kipako mere ni olii tutwal, ocamo lobo ya. En wel mwakane-ni aye pire meto dano. Ento kit ma kigwoko ki ladit-ti, kit ma kigwoko ki lwar wiye kwede, dano pe keto cwinygi iye. Nongo latin oto ki twon cwercwiny mo ma. Wa ngat a lwoko kome bene peke. Wa ngat a dunyo kome ki bongo bene peke. Ngat a palo kit dek kome lolok calo ladit bene peke. Ladit cako to ki kucame. Jame cako to ka dong keto kene i kome. Ci ladit-ti eni ka oto nongo ocwalo lwa wiye ki kuc i lyel. Lwa wiye ocito ki kuc-ci. Pol lutino ma tye i Acholi ka nyomone weng pol me gitye ka cwalo lwa wigi ki i lyel ki cwercwiny ma nongo gin nongo ki bot lutinogi, ma nongo gin ginongo ki bot likwayogi, ma nongo gin ginongo ki bot mongi. Jo mukene mon gitye ka timo gin marac ma pe me tuko tuko, ma nongo latin dong buto mere ki tergi i ot mo, ma nongo ot mo bene ma dong ngate dong oburu ki iye bene dong ngo? Dong peke. Mono latin ma icoba. I cal lok me ada, onongo kimito ni ka wonu tye gin ki mamani, kiwek gin otii i ot acel guto tiyogi kenyo. Ka ngat mo tye two ciro ki i gang ki i ticce, ngat acel aye kelo ngo? Ni wonu to tye pe obuto maber ba? Minu to tye pe obuto maber ba? Wun lutino wungeyo ripot ki bot ladit acel. Lubino dong gwokke oba. Ngat a ngweco ki ngeye awote be dong pe, pien lutino buto mere dong ki ngweco ki ngec, ya ngwenya ki ngec e dwoki malo e e dwoki eno eno lakanyo eno lakanyo eno eh eno geno but kaka ngweco ki ngeci Pe latit buru yaka ka kingeyi ci dong ruto kinge i kom ot rutu ngat ma winyo kingeye dong pe latit-ti kibicwalo lwar wiye ki ngo? Ki kiniga. Obicito ki kiniga. Dano obedo kumeno ka dong opoko ki omegone dong to-ni dano obedo cito ki lwar wiye kwede ki kiniga. Meno peko ma tye i wi lobo kombeddi-ni, ka tin wan watye ka kwero nino pa ladit ma kitye ka gwoko, ma dong angeyo wun bene wuwaco ni kitye ka gwokone maber, ki gangwu kuca wun wutye ka gwoko ludito maber? Eh? Wutye ka gwoko ludito maber ma ka peko mo opoto i kome kit eni, kigwoko kit macalo myero gubed kwede, wutye ka timone? Lutino me ladit i duru romo dano kono dong otim ngo? Kono dong oto. Ceno ladit acena. Ka yam in ma onongo iceno lutino mogo yelo lutino ma dong pe ru bene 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 ceno ne piririririri iceno kede i ot yat kiwiro ki duru meno luwa dong bur acel aryo te piririririri iceno kede i ot yat Ka yam woru ki moni wa an atir i kom dong to. Onongo koni in itye? Koni itye? Pi man, wucit wugwok lwar wingo, wugwok lwar wi ludito. En oweko lobo ma dong olony ma gilwongo ni First World dong gin pe gigengo ludito i cinga. Ci litinogi dong pe gingeyo litino neko ludito i kine mukene bene kiwacci orii tutwal onongo oto ka roma ka iwaci dano kene ka bed kicelo acela ki muduku lutino ma luryeko daktar pud dong waci ni kong itim postmortem kong inen gin muryemo ni wek dong wa oya kicelo ki muduku. Ento daktar ngeyo ni tong ka odonyo i kom dano, kaka moni ma kelo to-ni bedo tye. Ka ocito kulu kaka moni ci kelo to. Gin mito ngeyo gin okelo to ma to ocito ogudo nyo muduku ocito ogudo en ni daktar myero onge ne. Pi man, ludito ma wun wuwaco ni latin oto orii tutwal-li, Lubanga obitimo postmortem kit ma wun wugwoko ki latin. Pien i kine mukene onongo nino tone bene pud pe oromo, ento tim ma wun wutimo-ni en. ludito timo postmortem i kom kit ma wugwoko kwede, ci imoko ni gin okelo to i kom ladit-ti lutino, gin okelo to i kom ladit-ti dakone, gin okelo to i kom ladit-ti cware. Nongo Lubanga okelo postmortem dong. Ci wugwokke ki postmortem pa Lubanga, wun lutino pa dano ma wutye i wi lobo. Akwano kabedo acel keken dong ci abedo piny. Lakwan, kwanna kabedo acel keken wek abed dong piny. Kwanna Temceo me aryo curane adek. Temceo me aryo cura adek. Temceo me aryo cura adek tyen acel wiye malo waci kit pa dano i kare me agikki. Kit pa dano i kare me agikki. An dong angeyo kit kare me eni dong wan o iye. I kare me agikki mo dok tye ma wan otamo bicoro i kom jo mo aye. Dong enen ko, mewa dong enen. In pe dok ikur, pe meno con ca in dong pe ibineno, mogo nongo dong ingenyo dok i te bur. Ento omyero iniang man ni, i kare me agikki piny bibedo marac i kare mogo. Pien dano bibedo ma gimaro komgi kengi kun gimaro lim, luwakke, lucac, lunywar jo mukene. Jo dano gibibedo jo ma gimaro Komgi kekengi. Ngat man dong maro kome keken, pe dong maro lawote. Kadi ka winyo lawote ni mar lawote calo imaro keni, en dong oweko lawote dong odok me ka maro ngo? Ka maro kome dong kekene. Gin aye timo dong mito gin ma en mere keken. Ki bene pien gin gubedo lumar lim, ma ka gin dong owinyo pi lim komgi myero kwot lukurapcon, lukwor. Pe gibiwinyo lunyodogi, pe gibimiyo pwoc mo, gibibedo jo ma pe leng. Jo ma pe giwinyo lunyodogi dong pe gibiwinyo lanyodo mo, lutinowa dong pe biwinyo lunyodogi, bene pe gibimiyo woro wa bot lanyodogi dong. Pe gibimaro dano wadigi, gibibedo jo ma pe gitimo kica bot dano, gibibedo lucok dog jo mukene, gibibedo jo ma mitigi pe jukke, jo mager ma gidek gin mo maber. Pe gibimaro wadigi, lucok dog dano. Tyen abic, gibimako dini dok gibilubo kit i kitgi ma nen ki woko keken kun gikwero tekone woko. Pokke woko i kom jo macalo meno. Luroro, jo ma tye atata ma pe giparo piny. Jo ma tye atata, jo ma kitgi atata ma pe paro piny aye dong gupong i wi lobo. Jo ma gitye ka maro kekengi ki wakke, jo ma maro yomcwiny me ka maro Lubanga. Gimaro yomcwiny me ka maro Lubanga, gimako dini ki poke ki woko kom teko me ca ma gilwongo ni larre, ma dano wok iye ki pig wange me mako wat ki Lubanga-ni. Gin timo ngo? Gikwero. Ka nongo itye botgi kwero, in itye ka tiro en dong. Giye. Pe giye weko gin kayo. Lok wacci gin gibibedo jo ma kitgi ata ata. Lutino ma kitgi ata ata ma gin ka nongo i yo romi rotte ki gwok. Romi gin bene gwok aye girotte ki. Bed pe piny. Gipenyo dano. Litino me kare-ni ya gitye piny. Gipenyo dano. Pe penyo dano. Kadi ka gin piny, bed pe mogo pe ye, ki mogo bene ye ma larac mo anongo onongo myero pe guye. Anyira ma kitgi ata ata dong pe paro piny, bene pe giparo ni en an aruko rukka ni mono, lunyodo tye kany, jo me awora tye kany, maa tye kany, baba tye kany, anga tye kany, pe giparo wa ruk ma gin giruko ni. Pe giparo mon ruko bongo ma nongo ocako tweyo tyengi labatita liking ki i odong tyengi ci bako wa i pyergi ma wa nyirinyirini pe donyo. Nyirinyirini pe donyo. Ci giwot kwede dang dang dang. Mon tye ka ngabo dog, mon tye ka pyeto wi lobo, mon yam kono opyelo wi lobo kede ayer. Mon tye ka pyeto wi lobo toka. Rukke rukke. Gicego. Eno ludoo ruk ludoo. Ruk ludoo. Amin yam twon co kara marac. Amiro neno kit ruk ki cuka ki cupa myero kukati kany. Dong pwod wa i ngom. Cupa kukati kany pwod wa i ngom. Yaka dong odong i rukke. Ka bene ci gin otimme wunu. Oweko bongo mogo ma gilwongo ni maxi bene otimme ngo? Okato. Pien onongo mon ruko bongo mo ma imine kamici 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 kineno pe kanye. Mon mon tino wa tino mon lutino bene pe okato i kom mon dong ki gwok matino. Gin ma tye kany ni mon wu ki lutino wu ki likwayo wu bino kede bene gangi bene a kede ki gangi ka otugo bene tugo kwede Gangi. tugo gangi aya lutino kaka bene ya ni odoo kono atir ka itimo ngo odoo kono atir ikuro mere cumu leng aye Ma ka goro mon ma tye ka pito wi lobo-ni, ma kono en borre-ni ma dong omako kome dong ber ma dong pe waco. Kaka wuket cik, pien jo ma gitye ka pito wi lobo-ni lutino pa kaka, lutino pa ngagi? Lutino pa kaka, lutino keni wuket cik pi jo ma gitye ka pito wi lobo-ni, teke guto gitap ci giwaco ni, 'Wulwong lapwony dini obin odaci. Lakwatte tye, lakwat angette mo tye, pe ki ka oto pe onyiko labongo i lela, wan watide i wiye, nyuto ni lakwatte tye, wun lukwat. Wunen lakit dano eni-ni. Awobe bene gubedo i guruko odoko i korgi, bongo mogo kitweyo bene ki ma ineno awobe dong rac ento pe wodi. Eh? Ruk keken aye tye ka balo wi lobo. Lutino pa Lubanga, jo ma kitgi ata ata ma luryeko tye i wi lobo kany, mukwano matut twatwal dok bene gin romo roto piny Teknoloji, lurot piny ma pe me tuko tuko, ento gin roto jami me neko dano aye. Gitye ka roto jami me neko dano. Kiroto yat mogo ma neko kodi dano ki i remo pa mon. Gin gitiyo bijinec dong ki neko aye. Eh? Kineko lutino pa dano ki i remo pa mon. Lubanga owacci gin ma oweko kiketo nyom wek dano onywal lutino kit ma ngo? Kit ma Lubanga mito. Iwaci kit ma ngo? Kwan ki i lega maber. Iwaci kit ma Lubanga mito. Ento man dok dano otonge ni dano dok onywal lutino kit ka dano mito aye. Kit ma dano mito aye, an ka amito me adek, anywalo dok agik adek, ka amito acel, anywalo dok agik acel, ka dok pe amito coro matwal, mo tye i twerona. Dano okwanyo nyo oketo i twerogi, Lubanga obipenye ka myero atim. Pien Lubanga miyo nyig nyodi ma oketo i iwu, ka oketo tyen aboro, abongwen, in neko kene i nino ma icito i nyime waci ni, Abic keken atye kwede. Nyo amiyo abiro, nywalo adong abic kwede. Kit ma dong openyo Kain ni iketo omeru kwe, Lubanga obipenyowu. Meno business, an awaco ni ento ngo? Eni business aye ma luryeko ototo ni kiti business ki neko remo pa dano ki lutwewe. Ka gin dong wun wungeyo ni Tyen lok ma miyo wun wutimo kumeno tye ma pe abor abor. Pien pol wan tye ki cwiny wan abor abor mada, ma ka tye ki gin ma mono dong timo, watamo ni wan bene myero watim ngo? Wutamo ni ka muno ocako bango cek ki tungi kuca, wan dong ocako waco ni, Oo, muno dong bango cek, wan bene dong bango cek, wacak bango cek. Eh? Ni pien muno kome dong bango cek. I lobo pa jo ma gin dong gunongo ni myero gigwok wel ki piny ma Lubanga ngeyo tyen lokke, dok gin bene ngeyo tyen lokke i nyim Lubanga. Ka ineno dong obedo calo i Caina, ka ma ka ma dano tye bilion acel ki milion 400. dong myero gucit i wi wer dyekal dong peke, ci kapiri ka jo-ni pe tye ada ka gucito i nyim Lubanga. Kapirgi pe, kapirgi tye, ento wun icwiny kapirwu tye. Wupiro ningo? Ngo mutiyo pe cacacaca kun idaro adara? Ngo mukene tye ka cari? Obedo mere calo kit ma iwaco ni odoko dong me anywara bene. Pien tye jo mukene ma gin bino nywaro weni ma ka kiwacci mon wacci co mo calo tye kany ma kilaro i dyekalwa kuman-ni. Te loko ni nongo co ma tye ka timo kit tic anywar ma pe giparo kwede giwacci anga kono ki kany. Ci tye ngom mogo kene ma gicobo dano nyo giwinyo ni dong kany pe gidur ci waco mon anga? Ye, mon anga? Gicobogi acoba. Acol pe opong piny. Wun wutino ki i mon piny. Ma ye mon opong ki i lum keken. Lutwa, in the business. Lutino aye otimo ngo? Gin me business. Pien gin cen acena ya bino kany. Tye two mogo mukene ma tye two business. Iwinyo wa? Two business ma giyubo pi nongo lim. Bedo calo ajwaka. Ajwaka aye kwanyo tipo pa dano ci tweyo. Ci dok en in bene dok icito i en bot jok aye. Ineno wa? En jok aye dok kwanyo tipo komi dwoko ka pe icito bot jok ibito. Ibedo bo? Ka ikwanyo tipo komi-nu, in pe icito bot ajwaka, ya ajwaka otuco tipo komi, ito. Mumiyo bene two bicinec tye ma ka in pe icito kitiyo gin mo-ni ma romo konyi, in ibito giri. Ibedo? Ibito. Pi man, jo ma kitgi ata ata ma pe paro piny dong pe giparo pi kwo pa dano. Pe giparo pi kwo pa dano dong. Gin dong giparo gin ki ryeko ki keken kit ma jo gitye i wi lobo kany. Omiyo wan macalo lutic pa Lubanga pe wabimiyo dogwa liking labongo tuco gin ma kelo kiniga pa Lubanga. Ma tito ma Lubanga pwonyo dano pire, wabiwaco, Lubanga obipwonyo dano pire. Ngat okwero lokwa, Lubanga obipwonyo. Pi man, lutino pa Lubanga, wudok paco, wubed ki woro, wubed luloc. Ginacoya waco ni luloc ma giketo Lubanga ni timo ngo? Aye oketogi, omyero bed ni kiworgi, ka gin ma gin myero ni gikony ki dano, omyero bene dano oye gitim nini? Gikony ki dano. Meno gin ma tye no, watye ki lok ducu i Baibul. Wapwoyogi obed bot Rwot Lubanga. Onyuttiwa ni in Lubanga pe gin me tuko. Kadi ngat mo ma tuko kwedi peke, laryeko mo ma tuko kwedi peke, dano ma tye ki tek kom ma tuko kwedi peke. Jo ma gin gumoko cik ma gibituko kwedi, cikgi ni lokke doko wic i komgi kit macalo yam Daudi owaco ni, Wek cikgi ki yubgi ma gin guyubo olokke odok owic i komgi, omakgi gin gutwere iye kwedgi kengi. Rwot me moko. Wek tye ka moko cik mapatpat, jo mukene moko cik wa i palament ni co dong tye ki twero me bedo co ki co. Cik eni in pe iketo cingi iye. Mon bene bedo mon ki mon gunyomme dong. Cik in cingi peke iye in Lubanga. Meno cik me to piny ye wek itir wi lobo ki lokki. Wulego man i nying Wod Yecu Kricito. Amen. Kiporo to Yecu. Amen. Kodi ka kicoyo, mogo twi ocot, mogo tongo matwal, mogo dok twi lacen. Ci watamo ni lok pa Lubanga wawinyo mapol, wagoyo wer manok macek dakika acel aryo wek ka jo ma gimito larre ma kodi tye ka twi ki i igi gukatti wek kijolgi kileg gum i komgi. Amen. Jo ma gimito larre. Ka imito miyo kwoni bot Yecu, caro dong en. Imito miyo kwoni bot Rwot Yecu Kricito, cako dong en. Lubanga obedo calo kot ma dok ni kiwaco ni wang ma otwi. Amiyo namba cim eni bot jo ducu ma gin gimito kubbe kwedwa i yamo. Kit macalo program eni wakubo i yamo ma watye kwede ki lwak ma gitye i wi lobo ducu, ci jo ma gin gikubbe kwedwa gikubbe kwedwa i namba eni ka tye lok mo ma imito kubbe kwedwa onyo itye woko kuca gwok ijolo larre dwokiwa ripot i namba eni-ni. Jero abiro, abiro, aryo, adek, aboro, abiro, aboro, aboro, adek. Jero abiro, abiro, aryo, adek, aboro, abiro, aboro, aboro, adek. Onyo i namba ni eni-ni. Jero adek abongwen angwen aboro acel abongwen abiro abiro aboro Jero adek abongwen angwen aboro acel abongwen abiro abiro aboro Meno aye namba ma nino ducu wakubbe kwede ki jo mukene ma tye woko ma nongo gin gimito niang lok mo ki botwa ci iromo goyo cim iye. Ma aparo me agikki-ni tye i WhatsApp. Alego ai wunu malo mi pak me miyo tye ka ma itye iye jami kiketo tye iye, ai mi tye iye otini kit macalo acwelo bene omiyo tye ki latin Yecu ma i lwak. Ma inyuto otin ki wonwa Stanley Kibong. Dano pud tye. Speed, speed, eh? Jami ducu a boti dok adwogi bene. Lubanga lony tye man me mic pa ngat acel acel mukwanyo pi cwinya ai Rwot, pi labongi Stanley ki bot kit ma naka yam lutic pa Lubanga kare owinyo kinywalo latin Yecu ci gua gitye ma megi nyo mic ma megi kit macalo guyubo kwede ci gin gutero me tyero pi latin Yecu makwo. Ma man aye bedo cwiny-nyi i gudo pi ter Baibul eni kacel ki dini mapapat ki lwak mapapat, kaka mapapat, tim gunyuto margi ma pud labongi tim makwo, won kwo, pien kwo iketo deyo i kom in Lubanga. Lony dini man Lubanga makwo wek oti okony ki dog tic ma mitte i paco man. Pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Walegu. Lubanga wapwoyi me ribbe kacel kwedwa ai Rwot i programs cawa ducu nicakke i acakki nio kodi i agikki. Ye ai Rwot atingo lwak jo amiyogi i cingi. Gwokgi i program ma pud tye i nyimgi manok nok kacel ki mukene wa ducu. Gwokgi bene i kabedo man ai Rwot nio kodi ma cawa biromo. Gibidwokogi i kabedo ma gin oa iye woko ducu, labongo kit peko mo ai Rwot, wek ocubbe ai Rwot Yecu Kricito, kit ma kare ma dong in ibia, ilego pi kuc aye ni odong i tye lwak, pe ilego kec-ko. Omiyo alego kuc obed i komgi, kuc obed i igi, kuc obed i tyegi ai Rwot, ki gin mabeco ducu ma wutiyo, in aye ibiculogi gire. Pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wamiyu deyo, deyo obed bot Won, ki bot Wod, ki bot Cwiny Maleng, macalo ki con ki con, ci tye ka meno, nio koni, ci bibedo ka meno, nino ma pe otum. Amen. Waripo wunu kica, kica bot Yecu Kricito, nimar pa Lubanga makwo, ki ribbe pa Cwiny Maleng obed i.